الله أكبر، الله أكبر. وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара ийман декъош. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу хьадисах кхета гӀерта-кх вай дуьззина. Баккъалла хила долуш долу ийман диллинчарах хила гӀерта-кх вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Ийман 70 кхин масех дакъа ду. Царах уггар деза хила долуш долу дакъа, иза дакъоша уггар дезаниг «Ла илаха иллаллах» бохург ду. Уггар лахарниг новкъахь цхьа ца там болуш хила йолуш йолу хӀума елахь, иза дӀаяккхар ду. Иштта оцу ийман декъошех цхьа дакъа ду шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, яхь-бехк долуш хилар. Цунах лаьцна дуьйцуш хьадогӀуш, 12-гӀа хутба деш ду вай, бусалба вежарий. Кхарах пайда оьцург мила ву те аьлча, дера ву а, хӀора ву а, вай билгал мел яьккхина хила йолуш йолу билгало а, и дакъа а, цӀахь дӀаязош хила волуш волниг, и дагахь латто гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волниг кхунах пайда оьцуш ву шуна. Амма ладугӀуш дӀадоьлхуш делахь а, кхунах пайда эцар чӀогӀа кӀезиг хир бу шуна, бусалба вежарий. Хьан белхаш муха белхаш ду те аьлча, хьан тешам бу хӀара, хьан деган тешам бу хӀара, хьан бусалба динехь кхетам, и кхетам нагахь санна нийса бацахь, АллахӀ Дала хьо ялсамане вохуьйтур вац хьуна. Цундела и кхетам нийса хилча бен хьо бусалба ца хуьлу, нийса кхетам вай хилийта гӀерташ, эттахь къахьоьгуш ду вай, цундела хӀара белхаш дӀаязо дезаш ду шуна, дагахь Ӏамо дезаш ду шуна, бусалба вежарий. Вай дийцира хьалха ийман диллар АллахӀ Делах, ла илаха иллаллах бохучун дозалла дийцира вай, цуьнан чулацам бийцира вай. Иштта малайкашах тешар а, АллахӀ Дала диссина хила долуш долу тептарш а, иштта Цо бахкийтина болуш болу элчанаш а, кхана долуш къематденах тешар а, Делан кхелах тешар дийцира вай. ВорхӀалгӀа дакъа хӀун ду те ийман диллина декъо, ийман декъошех ворхӀалгӀа дакъа муьлхарг ду те аьлча, иза ду хьуна الإيمان بالجنة والنار. Эцу АллахӀ Дала ялсамане, жоьжахати кхоьллина хилар, эцунах хьо тешаш хилар ду хьуна. Иштта хьо тешар ду хьуна, и ялсамане а, и жоьжахати а АллахӀ Дала кхоьллина хилар а, Шена муьтӀахь хила болуш болчарна боьрза меттиг ялсамане а йолуш, шена чохь иштта ниӀматаш долуш, цкъа адаман бӀаьрг гина а доцуш, я лер хезна а доцуш, я цкъа адамо иштта делира, вуьшта делира аьлла цуьнан хьесапе деана а доцуш, оццул даккхий ниӀматаш долуш, и ялсамане хилар а, иштта шен дозанаш лар ца динчарна, шена Ӏеса хилчарна, шен муьтӀахь ца хилчарна, шен элчан муьтӀахь ца хилчарна, царна кечйина жоьжахати хилар а, иштта жоьжахати ю иза, шел йоккха сийсазалла а, мел чӀогӀа хьесап дича а, хьуна хьесап далур доцуш, хьуна ойла а ялур йоцуш, оццул даккхий а, шена чохь Ӏазапаш долуш ирча меттиг ю иза. Оцу ялсаманенна а, оцу жоьжахатенна а цуьнан куц далийна-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан куц далийна цо, цхьа а шегахь шеко ца юьтуш, гуттар а хьо дика кхетар волчу кепара. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة». Кхана долчу къематденахь ша жоьжахатен чу ваха хьакъ хилла волуш волу стаг, царах а волуш, ша дуьнен чохь уггар даккхий ниӀматашкахь, уггар даккхий ниӀматашкахь хьан дуьнен чохь хан-зама яьккхина хилла волуш волу и стаг хьавалор ву-кх. «فيصبغ في النار صبغة ثم يقال». Цкъа жоьжахатен чу а ваьккхина, сиха аравоккхур ву иза. Цуьнга эр ду цул тӀаьхьа: «Хьанех», аьлла, «дуьнен чохь волчун цкъа а дика лайна вуй хьо, дуьнен чохь волчун цкъа а хьайн дегӀан дезарг хилла вуй хьо, бархато хилла вуй хьо?» аьлча, чу а хӀоьттина сиха араваьккхина хилла волуш волу жоьжахатен чуьра цо эр ду-кх, ша дуьнен чохь хьегна хилла долуш долу ниӀматаш, ша дуьнен чохь шен кхочушдина хилла долуш долу дегӀан лаамаш, и ша дерриге дицлур ду цуьнан, цкъа а дика гина ма вац ша, цкъа а паргӀато гина ма вац ша, эр ду цо. Жоьжахатен чу а хӀоьттина, сиха араваккхар бахьана долуш. Оццул чӀогӀа ю-кх и жоьжахати, Дала Ӏалашдойла вай цунах. Иштта кхана долчу къематденахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьнен чохь уггар хало лайна хилла волуш волу бусалба нахех, ша ялсаман охӀланах хьакъ хилла волуш болчарах, дуьнен чохь уггар баланашца, халонашца, къелаца, могушаллица, массо а агӀор уггар чӀогӀа зийна хилла волуш волу Делан лай, иза хьан тӀевалор ву-кх, иза ялсаманен чу а ваьккхина, сиха аравоккхур ву иза. Цуьнга эр ду-кх тӀаккха: «Дуьнен чохь хало гиний хьуна?» аьлла. «Дуьнен чохь хало гина вуй хьо?» аьлча, дуьнен чохь ша оццул лайна хилла йолуш йолу халонаш, и сингаттамаш, и баланаш, и ша дерриге дицлур ма ду цуьнан, ялсаманен чу а хӀоьттина, ша сиха араваьккхина волу вала. Эцу балхо, оццул кӀезиг хан-зама яккхаро дерриге дицдийр ду цуьнан, цо эр ду-кх: «لا يا رب، ХӀай сан Дела, аьлла, шен дуьнен чохь цхьа а гӀо гина ма дац шена аьлла. Оццул чӀогӀа шен чулацам болуш ван Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсамане а, жоьжахате а масал далийна кхо. Шуна хӀун хета, бусалба вежарий, даимана жоьжахатен чохь висина волуш волчун хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Даимана ялсаманен чохь хир волуш волчун хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Стенга бан беза те вай некъ? Ялсаманега бай вай. Ялсамане дан хьовсий вай, бусалба вежарий. الجنة والنار حق. И ялсамане а, жоьжахати а шегахь цхьа а шеко йоцуш. Цхьа а шеко йоцуш АллахӀ Дала кхоьллина ю-кх иза. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш долчу хьадисангахь, хьан дуьйцу: «أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن», бохуш, вайн Элчано доӀа дина хиллера. Ай Дела, боху, шен АллахӀ Деле хьестадора вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигланаш, латта кхоьллинарг ву-кх хьо. Ткъа стигланашкахь, латтанахь мел долуш долу са долу хӀума, мел долу хӀума кхоьллинарг ву-кх хьо. أنت الحق, шега цхьа а шеко йоцуш, ша цхьаъ верг ву-кх хьо, я АллахӀ Дела. وقولك الحق, ахь аьлларг бакъ ду-кх, шегахь цхьа а шеко йоцург ду-кх. ووعدك الحق, хьайна муьтӀахь хилчарна ялсамане лур ю аьлла, хьайна Ӏеса хила болуш болчарна жоьжахати хир ю аьлла, ахь йина хилла йолуш йолу ваӀда а, иза цхьа а шегахь шеко йоцуш ю-кх. ولقاؤك الحق, кхана догӀучу къематдийнахь тхо юха дендина, хьайна дуьхьал хьесап дина тхо дӀагулдийриг хилар шегахь цхьа а шеко йоцуш ду-кх. والجنة حق, ялсамани цхьа а шеко йоцуш ду-кх. والنار حق, жоьжахати ахь кхоьллина хилар, и жоьжахати йолуш хилар цхьа а шеко йоцуш ду-кх. والساعة حق, бохуш вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла-кх, и къематде хӀуттург хилар шегахь цхьа а шеко йоцуш ма ду бохуш. أنهما مخلوقتان وموجودتان الآن, ялсамани а, и жоьжахати а хьалххе кхолла а кхоьллина йолуш ю иза, шен охӀланга хьоьжуш ю иза, сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланга дойла вай. И шиъ хилар, хьалхе дина кхолла а кхоьллина, хӀинца а йолуш хилар, церан баххашех цхьадолу баххаш дуьйцур ду вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Аша сихо елашний, аша ялсаманенга дахаре сихо елашний, аша ялсаманенга шаьш хьакъ хиларе сихо елашний, хаза хила долуш долу Ӏибадат делашний, АллахӀ Дела реза велашний бохург ду иза. Шайн дегӀан ламаш Ӏадбитий, АллахӀ Далла Ӏибадат делаш. Аша ялсамане дахаре а, иштта ялсамане ю иза, шен шоралла стигланаш а, латта а хила йолуш йолу. Ткъа стигланаш, латтанаш шоралла а, вай хьекъал цкъа а тӀекхуьур доцуш оццул яккхий ю уьш. Иштта ялсамане ю иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «أعدت للمتقين». Ша кхолла а кхоьллина, лаьтташ ю иза, шен охӀланга хьоьжуш, дуьнен чохь шена муьтӀахь хила болуш болу, шех кхоьруш хила болуш болчу нахана кхоьллина лаьтташ ю иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оццунца вайн билгал долу ялсамане кхоьллина лаьтташ хилар. Иштта АллахӀ Дала жоьжахатех лаьтташ хилар шен охӀланга хьоьжуш, оццунна боху хӀун бу те аьлчи, сийлахьчу АллахӀ Дала боху юха а: «واتقوا النار التي أعدت للكافرين». Варийлашний, жоьжахатен боьзанех Ӏалашволашний, жоьжахатен шаьш озон долуш долчу, вон хила долуш долу белхаш Ӏаддиталашний, гена хилалашний. Жоьжахатенах Ӏалашволашний, иштта жоьжахате ю шуна иза, керста нахана ша кхоьллина хила йолу. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь билгалдаьккхина-кх вайна и жоьжахате кхоьллина хилар, и ялсамане кхоьллина хилар. Сийлахьчу АллахӀ Дала дуьххьара ялсамане кхоьллинчу хенахь, Жабраил-малик, иза АллахӀ Делан малайкашех АллахӀ Далла уггар гергара дерг ду иза, АллахӀ Далла уггар дукха дезарг ду иза, пайхамаршна даимана тӀедоуьйтуш хилларг ду иза вахьйонца. Жабраиле элира сийлахьчу АллахӀ Дала: «اذهب فانظر إليها», ша ялсамане кхоьллина хьуна, ша кхуллун болуш болу лайшна, шен муьтӀахь хила болуш болчарна кхоьллина ю ша и ялсамане. Аса ялсаманега хьажа гӀо, элира и Жабраил-малик, сихонца Делан омра кхочушдеш, бӀаьрганегӀар туху замангахь АллахӀ Далла Ӏеса ца хуьлуш ду и малайкаш. Сихонца дахара иза. Аса ялсаманега хьаьжира иза. Цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш гира цунна, чӀогӀа цецделира иза, юха хьадеара иза, «وعزتك وجلالك» бохуш дуьйцуш биира цо, юха АллахӀ Деле хьан сийлаллица, хьан возаллица чӀагӀо ма ю ша, и сийлахь волу Эла, «لا يسمع بي أحد إلا دخلها», и ялсамане юьйцуш цхьа а хир ма вац, и ялсамане юьйцуш цхьанне хезар ма дац хьуна, хӀуъа дина аьлча ялсамане чу хьажа а бен. Оццул хаза ма ю и сийлахь волу АллахӀ Дела, элира цо. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала оцу ялсамане жоьжахате кхоьллира. Жоьжахате кхоьллинчу хенахь, Дала ша жоьжахате кхоьллина хьуна шена Ӏеса хин болуш болчарна, жоьжахатенга хьажа гӀо аьлла, циге дахара и Жабраил-малик. Кхерадаьлла юхаделира иза, цу чохь долуш долу даккхий Ӏазабаш гина. ЧӀогӀа кхерадаьлла юхаделира иза, цуьнан иршалла гина, цуьнан йовхо гина. Цо элира-кх: «وعزتك وجلالك», хьан возаллица, хьан сийлаллица чӀагӀо ма йо ша, я АллахӀ Дела, жоьжахатин ха, цхьа хьалха жоьжахати юьйцуш цхьанне хезар ма дац хьуна, хӀуъа дина, жоьжахатин кӀелара вала и хьаьжна бина. Иштта ду-кх эцу ялсаманин хьал, иштта ду-кх жоьжахатин хьал. Кхечу хьадисангахь, ялсамане иштта хаза ма ю бохуш деанчу хенахь, и Жабраил-малик юхадеанчу хенахь, иза долуш долу кхечу хьадисангахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу ялсаманин чу ваха къахьега дезаш хила долуш долу къинхьегам го байтира эцу ялсаманин. Юха вай хьажа эцу ялсаманин, элира. Юхадеара Жабраил-малик, хьан возаллица дуй ма бу ша, ма хала хир долуш ду-кх эцу ялсаманин чу ваха, эцу чу цхьа а ца вахана кхера ма делла ша ма аьлла. Иштта жоьжахатинга хьажа хьадеана хила долуш долу, эццахь элира сийлахь волчу АллахӀ Дала, эцу жоьжахатин чу озош хила долуш долу дегӀан лаамаш, цуьнца царна эцу жоьжахатин го байтина. ХӀинца хьажа эцу жоьжахатинга юхадахана, кхерадаьлла юхадеара и Жабраил-малик. Хьан возаллица чӀагӀо ма йо ша, цхьа а эцу жоьжахатин хьалха ца валана кхера ма делла ша аьлла. Цундела ялсамане атта дац шуна, бусалба вежарий. Жоьжахатин Ӏалаш дала атта дац шуна цунна. Ялсамане Ӏалаш дала деза, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларций а, АллахӀ Делан дозанаш лардарций а, эццахь царна жоьжахатин хьалха дойр ду-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца цхьана дийнахь хиъна Ӏаш вара. Хиъна Ӏаш волчу замангахь цхьа еза хӀума охьаювлуш, лаьтта меттахдолуш, цхьа тамашийна чӀогӀа гӀовгӀа хезира хӀинца вай замангахь. Масалан, цхьа хӀума кхоьссича муха гӀовгӀа яра яра, эцу замангахь яккхий гӀовгӀанаш ма ца хиллий. Эцу хенахь иштта цхьа гӀовгӀа яьллера царна. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и гӀовгӀа хӀун гӀовгӀа яра хаьий шуна аьлла. Делан Элчано аьллачу хенахь, асхьабаша элира: «Делан Элча, шайна ма ца хаьа, ахь шайна ца дийцахь, и хӀун гӀовгӀа яра ма ца хаьа шайна», аьлла. Вайн Элчано элира тӀаккха: «هذا حجر أرسله الله في جهنم منذ 70 خريفا». Иза АллахӀ Дала жоьжахатин чу кхоссийтина тӀулг бара хьуна иза. «فالآن حين انتهى إلى قعرها». 70 шо хьалха чукхоьссина бу хьуна и тӀулг, хӀинца бен чу кхаьчна бац хьуна иза. ХӀинца чу кхаьчна и жоьжахатин чу, элира. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, Хаттаб кӀант Ӏумар, цуьнан гина хилла-кх вайн Элчанна, ша ялсамане шена Дала гойтучу хенахь, эцу ялсаманин чохь Ӏумар ибн Хаттабин хила йолуш йолу гӀала. Эццахь царна билгал долу вайна, юха а тӀетовжийла шуьйцуш ду вай, ялсамане кхоьллина лаьтташ хилар. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дуьйцу, ша цхьана буьйсанна гӀенахь гӀан гира шена, ткъа пайхамаршна гина хила долуш долу гӀан иза шегахь цхьа а шеко йоцуш, вахьюнах цхьа дакъа ду иза. Ша вара-кх ялсаманин чохь лелаш. ЧӀогӀа хаза гӀала яра эцу ялсаманин чохь, эцу гӀаланах тамаш бина, эцу гӀале ша хьоьжуш волуш, эцу агӀонна тӀе эцу гӀалахь, эцу керта ваьллачу хенахь цу кертахь ламаз оьцуш цхьа хаза зуда яра. ТӀаккха ша элира-кх: «Хьенан ю те хӀара гӀала, хьенан ю те хӀара зуда?» аьлча, «Ӏумар ибн Хаттабин ю хӀара гӀала», элира. Ӏумар ибн Хаттабин Дала елла, цуьнан совгӀатана кечйина керта ю хӀара, элира. Вайн Элчано боху тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу гӀале кхидӀа а хьажа, эцу чу ваха лаьаш вара ша, делахь Ӏумар дуьнен чохь хилча, Ӏумарна хӀун хетар ду ца хиъна, цуьнан хӀусамнана, Дала цунна кхоьллина хила йолуш йолу, иза бухахь хилча, эцу чу ваха эхь хетта, Ӏад Ӏийра ша аьлла, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дийцинчу хенахь. Цул тӀаьхьа боху, Абу ХӀурайрас дуьйцу, эцу Ӏумар ибн Хаттаб вилхира аьлла: «Ай, Делан Элча, сан ден-ненан мах хиларг, хьо суна хийра ма вацара, чу хӀунда ца вогӀура хьо?» бохуш, Ӏумар ибн Хаттаб вилхира аьлла. Иштта вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀенахь Билал шена хьалха волавелла воьдуш, ялсаманен чохь гӀан гина хиллера-кх. Иза Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Ӏуьйра ламазан гулделлачу хенахь, цо элира-кх: «Я Билал, хӀай Билал, حدثني بأرجى عمل عملته في الإسلام», бусалба динехь уггар эцу АллахӀ Дала хьайн хьалаваккхаре, эцу АллахӀ Дала хьо вазваре дог догӀуш хила йолуш йолу Ӏамалшех уггар чӀогӀа Ӏамал йийца ахь еш йолчу аьлла. «فإني سمعت دف نعليك بين يدي في الجنة», ша ялсаманен чохь вара, сийсара гӀенахь ялсаманен чохь вара ша, шена хьалха хьан мачийн тата хезира шена. ТӀаккха Билалас дуьйцу: «ما عملت عملا أرجى عندي أني لم أتطهر طهورا في ساعة ليل أو نهار إلا صليت بذلك الطهور». Ша йина хила йолуш йолу Ӏамалех уггар ша чӀогӀа дог догӀуш, АллахӀ Дала ша дикачу лайшех вара, ялсаманин охӀланах варе дог догӀуш хила йолуш йолу Ӏамалех иза ю хьуна, ша цкъа а ламаз эцна ма дац хьуна, цкъа а карахь ламаз доцуш Ӏийна ма вац ша, даимана ламаз ма эцна цу тӀехь, ламаз деш ма вара ша аьлла. Цундела эццахь билгал долу, бусалба вежарий, и ламаз карахь латтадар, даимана ламаз карахь латтадар, буьйсанна дӀавуьжучу хенахь карахь ламаз хилийтар, иза ялсамане озон волуш долчу бахьанашех цхьа бахьана хилар. Иштта Ӏамр, Лухьай кӀант Ӏамр бохуш, и стаг Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоьжахатин чохь гина-кх. И хӀунда гина те аьлча, ИбрахӀим-пайхамар динехь хилла Ӏарбой. ИбрахӀим-пайхамар шен кӀант ИсмаӀил царна тӀе доьттина ду и хьаьжин цӀа. Амма эцу Ӏамрса цхьа кхечахьа жӀараш Ӏибадат деш хилла болуш болчара цига ваханчу хенахь цигара дуьххьара жӀараш еана, и жӀараш Ӏарбой латтанаш тӀехь дуьххьара жӀараш яржийнарг и ву. Цундела Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «رأيت عمرو بن لحي الخزاعي». И ХузаӀи тайпанах волуш волу Хьайн кӀант и Ӏамр, шуна жоьжахатен чохь, жоьжахатено дукха вагийна, шен гай ягийна, шен чоьраш текхош ма вара иза жоьжахатен чохь. «إنه كان أول من غير دين إبراهيم فنصب الأوثان». ИбрахӀим дин уггар хьалха Ӏарбойн махкашкахь хилла долуш долу, эцу ИбрахӀиман дин, Ӏалайхиссалам, иза дуьххьара талхийнарг и вара, жӀараш дуьххьара нахана Ӏамийнарг, гайтинарг иза вара аьлла. И бахьана долуш, и зулам даьржина дела, жоьжахатен чохь гира вайн Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана дуьнен чохь болуш болу шиӀаш, эцу Делан мостагӀчух, цунна тӀаьхьа а баьзна, эцу Ӏамр Лухьай кӀанта цо бохучунна тӀаьхьа а баьзна лелаш бу уьш. Шаьш бусалба бохуш-м дуьйцу цара, ламаз до бохуш хӀумаш-м леладо цара, делахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо дитина хилла долуш долу, нийса хилла долуш долу Къуръан, суннатан тӀаьхьа бохуш бац уьш. Цундела иза вайна само хилийтархьама хьахадо вай, шиӀашех вай Ӏалашдалийтархьама. Иштта догӀуш хилла долуш хутбангахь дуьйцур ду вай, ялсамане мичахь ю, жоьжахате мичахь ю. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала Делан Элчанна жоьжахате, ялсамане гайтина хилар а, иштта ялсамане, жоьжахате йистхирг хилар а, иштта АллахӀ Дала ялсаманенна а охӀла кхоьллина хилар, жоьжахатенна а охӀла кхоьллина хилар, и жоьжахате а, ялсамане АллахӀ Дала юьзург хилар, иштта кхидолу белхаш а, асанах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоьжахатин хьалха догӀийла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала ялсаманин охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.